Şuraya giremiyor zaten. Bura çok dar ya. Buradan geçilmez. Arkadan geliniyor da. Oradan zaten çok kısılı olursun orada. Burayı aldım. Burayı kestim. Buraya dikkat edin, buradan gelecek. Bak şu arada burayı biraz daha daraltabiliriz. Bana sıkma arada. Orada seni alırlar sanki ya. Şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Şu şarjör kimin? Şarjör kaybeden var mı? Şarjör var mı dedi bırakan? Alın da yanında dursun istersen. Oyundan sonra ne? Oyundan sonra vermem. Beyler gelin şuna çekelim ya. Hangi açalım ya? Şeyler, adamlar bir anda var. Şekeriniz bence de sigara. Yer var mı? Yok. Yeri olan var mı? Gel şu sırt çantana koyalım. O açık kalıyor ya. Yer var mı bu? Ben şu arka tarafa geçmek istiyorum ama geçebilecek mi? Geçebilecek. Buraya geçemiyoruz. Şu ön tarafa bakalım. Dolabın içine kapatın ya. Önemli olan sonradan değil mi? Şu yatak. Sen buradan su Üstüne yatağı koy da yatalım bari. Önüne. Özgür. Başka bir şey olacak. Ege! Çok öne bırakırsak yaklaşırlar ama. Nereye bence ön tarafına tutalım biraz. Yoksa bizden yeriz. Öyle mi? Bak var. Bir şu önlerde duralım. Bora, tamam. Beyler tek tondan başlayın. Tek tondan. Ben yerleşemedim bir yere. Gel abi böyle. Şu en ön boş. Canbak nereye gözüne kestirdin? Şurası sağlam abi. Burası da sağlam. En geniş açıdan böyle görüyor ama şuradan ateş yemezsin, direkt ormanı görüyorsun abi. Bence kişisel görüşüm bu. Abi çok sağlam değil gibi. Açayım mı? Geç abi. Şu açıdan görebilirsin abi. Cüneyt abi şu açıklıktan iyi olur. Şu açıktan bence. Şu açıdan, şuradan. Yok ya şu aradan Tepeye uzatarak. ama orada farkındayız. Bak şuraya Ben de buraya. deliği görür versak çıkarlarsa kaçmış olsun. Beyler ekstradan siper yapmayın ya. Yok oradan aşağıdan sıkması lazım. Ha, aşağıdan Diyene bak. Sen ben mevcuttakini kullanıyorum. Uçak parçası bulmuş. kendimi çok korunaksız hissediyorum. Çıplak gibi. Hazır mı herkes? Hazırız. 20 saniye. Saat 20 geçe başlayalım. Bak beyler sınava gideceğiz. Hadi sınava az kaldı. Ya çakala bak ya. Gitmiş en arkaya ya. Hayır korunak yapmayın arkadaşlar. Sen nasıl bir şaka? Çalıyorum, çaldım. Kafamızın arkasındayız. Ay ay. Yutarsın ya.
Geçiyorlar. Nereye? Arkadan dolanacaklar binanın arkasından. Karakolun arkasından dolanacak bir kişi. Biraz geri çekme imkanınız var mı? Çok az. Nişan almak için. Çek. Tamam. Soldan ormana gittiler. Sağdan gelen var. Yol açacaklar bak şu sol buzdan çıkacaklar. Ormana Zordan gel gelmiş. orman. Çatıdan çıkabiliyor. Kanka şunu şöyle çekin. Gel gel gel. Yalnız direkt headshot yeriz abi biz bunda. Aynen. Direkt yani. Bu şey geldi zaten. Oktay geldi. Arabanın oradaki. Abi senin o açığın orayı görebiliyorsa oraya da dikkat et. Oradan gelip oradan gel. Geliyorlar buradan. Sağda da. Ormanın içinden yolu şuradan geçti. Kalkanla geliyorlar. Ayarın haydi. Murat dakika kaç? 5,5. Hadi beyler. Haydi. Salakkaya geçilmez. Ormandan bir kişi geçiyor. Kaldırma kafanı kaldırma. Kalkan geliyor 2. Hadi beyler hayatımızda kaç tane 5 dakika geçti? Kulübe dibinde. Gördüm. Zek kafanı kaldırma. Tamam. Arabanın oradaki. Senin soluna bir kişi kaçtı. Dikkat et. Gördüm onu. Battaniye mi vuruyor? Orada gidiyor. Geliyor. Beyler kalkın oynama. Kalkın yolcu oynama. Kalkın yolcu oynama. Sadece 3 kişi var. 4 dakika 4. Ben ne olsun benim? Devam beyler devam. Böyle ya. Sol tarafa dikkat. Sol serbest. Sol köşede, sol köşe bir adam. Oktay'ı vurdum. Ya da başkası vurdu. Üç dakika 3. Haydi 3 dakika dayan. Hadi beyler. Son 3. Daha yeni geliyor ya. Duvarın dibinde abi. Kulübenin arasında. Sola bir kişi kaçtı. Hadi değişiyorum. Tamam bu ne? Hakanlar önümüzde. Ortadan geliyorlar. Vuruldum. Nerede? Vuruldum. Yolu mu çekti? Soldan geldi. Direkt geldi. Direkt geldi.
Geldi. Solda. Solda. Hey. Geldi oradan geldi. Açtı. Beyler kolduran oyun takımda 2 kişi var. Şartları tutuyor. Bir dakika, bir son 60 saniye. Vurdu mu? Vuruldu. Güzel aldım, o da beni aldı. Burada kaç kişi varmış ya? Bunu alınca hepsi beni aldı.